Kombiɛn baribu ka n yɛra. A yi yuli n previous video maa ni kombiɛn dibayi shɛli chana intentionally maybe n yɛrimi against so so like Come on how? Tamale Kombiɛn boys, Kombiɛn boys, Kombiɛn boys, so say yeah. I did a video about Kombiɛn boys n nyɛli. A ku yɛn bɔri bi nyin boli ba ti a dum town bi ka binshɛɣu town ŋɔ. Hali Charlotte gba o bee n da. Hali so mini bilindili ka ti double trafficator. Come on how? So afterwards comments almost 98 or 99% of n comment sokam nyɛ ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa and it really exists but ni bɔri ni n nyɛ binshɛɣu nyɛmi kaman niriba daami pam town eh ban ti alasan indomie Kombiɛn boys ka bari kombiɛn ka naan chɛ m ma bihi shɛba palli zuɣu a ku yɛn chanimi ka so zaŋ speed na ti paaga well a shɛhi gba barila kombiɛn yes the episode was meant for Asonic Aluba bɛ ni booni moto shɛli kombiɛn maa niriba dali pam like bɛ bab maa m bi chaŋ ka niriba pa ba yuli m booni ba la because of bɛ ni bari ka tiri double trafficator ti a dum town a ku barili ka bi tiri double trafficator a mi ka ti a dum town maa puuni and ka yaa yɛn chaŋ ti ya shɛba you know shɛba nyɛma ka di nyɛla asahi n nyɛli ka ti daari taba about 90% ka naan che a ni tooi ku kana ti yaa niŋ ma gaafara n ti a mi ti ti niriba maa so a ku nya o nina ni muhambaŋ ni blue blue maa oversize number hali ŋuna n zuɣu maa ni bari maa n-nyɛ yɛlo maa mini ma ka so yɛli n ku nyɛ ti ma kuumla so ni ni nyim o zuɣu buɣinli mɛ wa sama kusi n tuma wuhiya ki taali dina suhuriya pahimiya suɣulo biɛɣuni ka ti mini ya sabba Zombian, Gambian ti zaa daalaafee bee ti nyɛviya zuɣu ka n yɛri maa ti nachimbilim ni na mali yaa ka ti dahindili shɛm maa din ka m boli Kombian boys maa but one thing I observe is that n believe mi ni n contents di make ra impact I've seen that Double Trafficator maa ŋuna di ŋmanila ti ni na yɛli maa bɛ na kpihila a ti ku nyɛ so ka o ti Double Trafficator a ti ku dola o bi wumla episode maa bɛ niri ŋun kam wumli Double Trafficator maa di malila di meaning in case of emergency so traffic rules di ku tu ni ti ni bari moto nim mini ti ni duhiri ti loori maa gba ka ti mi pala zuɣu maa zalisi shɛŋa din beni beni but ti abuseri ka di reason n bala hali so yi ba any moto ka di mali double trafficator o bi tira shee ti nyɛ kombiɛn so like abuse n nyɛli on kaman how program zuɣu ka ti kana ti deega if you are a kombiɛn boy ride safely di pa Naawuni ni ti tahi shɛli na di bi tu ni a nyɛ sarati ka bi lan galim ma ti nyarili pam ka so ku nyɛ sarati ka sokam kana ti galindi o chaŋla speed ŋun mɔŋdi niŋ ŋɔ Din ka ti yɛri maa. Ma maŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ n barila kom bɛ motorbike ka n cruisera. A yi yuli n previous video maa ni kom bɛni dibayi shɛli chana mani n ye liiga green maa intentionally m bi bɔri ni n use so video ka di ti ŋmanila maybe n yɛrimi against so so like ma maŋmaŋ daa ku kpuɣila m maŋmaŋ moto maa a gba yi na nyɛli gba a ni nyɛ din be di basira zaɣ palli ɛhɛn m bari chana ka che ka bi doli ma din ku yɛn che ka video maa n mini so ti ka problem ka di ŋmani like n zaŋla so photo bee o video niŋ content so if you are a Kombian rider eh, tini n-nyɛ Kombian boys shɛba ban bari safely eh, a ti nyɛ ti town ti chaŋ a shinkaafa dabu bee kaman yaa a ti nyɛ ti ka ti ti dɔbi trafficator to ti nini m-mooi maa ka ti a dum town din la. Ti yɛn zaŋla episode ŋɔ maa lan dedicate ti one of ti loyal fans bee ban doli ti page maa ŋuni n-nyɛ eh, Chesua ka Babu Chesuo ka irin n kari tab che tab shɛŋa maa eh eh polinga yɛltɔɣa ka n yɛra maa gama n yɛri maa yɛta oi miriya n dɔɣi kpɛm yɛli polinga officer my chest south a te kam sa nyɛ ŋun doli ti pam ti puhiri suŋ ŋɔ ka ti mali puhiri a nyɛ kombiɛn boy Abdulbasir Kuchiri a kuɣulana as always eh yeah noble cameraman small yaa za camera nyaanga ka di paari a nima Yusuf Abu Turzong Ŋuni n-nyɛ m producer ka n lahi teeri a nyɛla new to channel ŋɔ subscriber ka dihi bell if you are watching on tiktok ti n ka a follow yi ka ti pahi ti likes ya eh a share yi ti n puhi ka paɣaba pam paɣaya. Like tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Come on how?